Au bord d'un lac à la montagne, alors que les eaux scintillantes reflétaient les sommets enneigés, mon grand-père aimait me captiver en me racontant une légende terrifiante. Cette histoire en particulier avait gravé une empreinte indélébile dans mon esprit. Il était une fois, dans un petit village pittoresque niché au cœur de l'Andalousie, une légende terrifiante qui hantait les esprits des habitants. Cette légende était connue sous le nom de l'ombre du flamenco. On raconte que, il y a de cela de nombreuses années, dans le temps où le flamenco était au sommet de sa popularité, vivait une danseuse exceptionnelle du nom de Isabella. Sa grâce, sa passion et sa maîtrise de cet art envoûtant étaient reconnues dans tout le pays. Mais un soir de pleine lune, alors qu'elle dansait avec fougue et virtuosité sur une scène de fortune dans le village, une étrange présence se fit sentir. Une ombre sombre et inquiétante apparut, semblant danser en parfaite synchronisation avec Isabella. Au début, les spectateurs pensèrent qu'il s'agissait d'un effet de lumière ou d'une illusion d'optique. Mais plus Isabella dansait, plus l'ombre prenait de l'ampleur, se détachant peu à peu de son corps pour acquérir une vie propre. Dès lors, cette ombre, désormais connue sous le nom de l'ombre du flamenco, continua à hanter le village. On racontait qu'elle était une entité maléfique, née de l'excès de passion et de souffrance qui imprégnait la danse de Isabella. L'ombre du flamenco se manifestait généralement lors des nuits de pleine lune, enveloppée d'une aura ténébreuse. Sa danse était hypnotique, ensorcelant tous ceux qui croisaient son regard. On disait que ses mouvements étaient d'une élégance effrayante, capturant les âmes des spectateurs et les entraînant dans une danse infernale. La légende se répandit rapidement dans le village, semant la terreur parmi les habitants. Certains évitaient de sortir la nuit de pleine lune, craignant de croiser le chemin de l'ombre du flamenco. D'autres, attirés par la fascination morbide, osaient s'aventurer dans les ruelles sombres pour apercevoir cette créature surnaturelle. Des témoignages se multiplièrent, affirmant avoir été ensorcelés par la danse de l'ombre du flamenco. Ils décrivaient un mélange de fascination et d'effroi, incapables de détacher leur regard de cette silhouette ténébreuse qui semblait les appeler irrésistiblement. Quant à Isabella, elle sombra dans la folie. Les rumeurs disaient qu'elle avait été maudite par l'ombre du flamenco, condamnée à errer dans les recoins les plus sombres du village, cherchant désespérément à briser le lien qui la maintenait captive de cette entité maléfique. Un soir, alors que la lune brillait intensément, je me décidai à explorer les lieux où Isabella avait vécu et dansé. Je voulais découvrir la vérité derrière cette légende et comprendre ce qui avait conduit à la naissance de l'ombre du flamenco. Je m'aventurai dans les ruelles étroites, laissant mes pas me guider vers le lieu où Isabella avait été maudite. L'air était lourd de mystère, et une sensation d'oppression pesait sur mes épaules. Soudain, une brise glaciale traversa les ruelles désertes, accompagnée d'un murmure lointain. Une mélodie triste et envoûtante emplit mes oreilles, me donnant des frissons le long de l'échine. Alors que je m'approchais d'une vieille maison abandonnée, je vis une lueur faible émaner de l'intérieur. Mon cœur battait la chamade, partagé entre l'excitation de percer le mystère et la peur de ce qui m'attendait. Je pénétrai dans la demeure délabrée, m'enfonçant dans les ténèbres avec prudence. Les murs décrépits semblaient murmurer des secrets oubliés, et l'atmosphère était électrique, chargée d'une énergie indescriptible. Soudain, une silhouette se dessina devant moi. C'était Isabella, méconnaissable, son visage marqué par la souffrance et la tristesse. Ses yeux sans vie étaient rivés vers le sol, ses mouvements étaient lents et empreints de désespoir. « Qui es-tu » Isabella leva les yeux vers moi, ses iris vides reflétant une profonde détresse. D'une voix à peine audible, elle prononça ces mots : « Je suis l'esprit tourmenté du flamenco, condamné à danser dans l'ombre pour l'éternité. » L'ombre du flamenco est née de ma passion dévorante et de ma douleur inexprimée. Ne t'aventure pas plus loin, car elle te réclamera également. Son avertissement résonna dans ma tête, mais la curiosité et la soif de vérité l'emportèrent sur ma prudence. Je continuai mon exploration, cherchant des indices qui pourraient expliquer la véritable origine de l'ombre du flamenco. Mais plus je creusais dans les secrets du passé,
plus l'atmosphère devenait oppressante. Les murs semblaient se resserrer autour de moi, et la lueur faible qui éclairait la pièce vacilla, menaçant de s'éteindre. Soudain, une voix glaciale retentit dans l'obscurité. « Tu as osé pénétrer dans mon royaume. Maintenant, tu danseras avec moi pour l'éternité. » L'ombre du flamenco apparut devant moi, sa silhouette sombre et sinueuse se déplaçant avec une grâce surnaturelle. Ses yeux ardents brûlaient d'une passion dévorante, tandis que ses mouvements hypnotiques me captivaient. Alors que je courais à travers les ruelles sombres du village, l'ombre du flamenco me talonnait de près. Son rire sinistre et glacial résonnait dans l'obscurité, faisant frissonner mon être tout entier. Je sentais mes jambes s'alourdir, mes poumons brûler et ma volonté vaciller. L'ombre était implacable, et je savais que ma fuite désespérée ne pourrait pas durer éternellement. La terreur et le désespoir s'emparèrent de moi, m'enveloppant d'un voile sombre. À chaque coin de rue, l'ombre se rapprochait de plus en plus. Son aura maléfique s'intensifiait, faisant vaciller les lumières des réverbères et créant des ombres déformées qui semblaient se moquer de ma détresse. Soudain, je me retrouvai face à une impasse, un cul-de-sac sans issue. Mon cœur fit un bond dans ma poitrine, réalisant que j'étais pris au piège. L'ombre se rapprochait, ses pas silencieux résonnant dans le silence de la nuit. Je me retournai, prêt à affronter mon destin. Mais ce que je vis me glaça le sang. L'ombre était maintenant juste devant moi, sa forme sombre et indistincte se mouvant avec une grâce inhumaine. Ses yeux ardents me transperçaient, me privant de tout espoir. Le rire malfaisant de l'ombre remplit l'air, résonnant dans mon esprit comme un écho lugubre. « Tu ne peux pas t'échapper », susurra-t-elle d'une voix glaciale. « Tu danseras avec moi pour l'éternité, prisonnier de cette danse macabre. » Le désespoir m'envahit alors que je réalisais que je ne pourrais jamais échapper à mon destin funeste. Mon esprit et mon corps furent pris d'assaut par l'ombre, mes pas se mêlant aux siens dans une danse torturée et désespérée. L'ombre continuait de me torturer, dansant à mes côtés avec une grâce surnaturelle. Ses mouvements étaient hypnotiques, mais chaque pas qu'elle faisait semblait infliger une douleur insupportable à mon être épuisé. Je priais pour une fin, pour une libération de cette danse macabre qui me consumait. Mais aucune délivrance ne venait. L'ombre semblait se nourrir de mon désespoir, se délectant de ma souffrance. Elle murmurait des mots indistincts, des promesses de tourments sans fin et de destruction totale. Mon esprit vacillait, mes pensées devenaient de plus en plus confuses. La frontière entre le monde réel et le monde des cauchemars se brouillait de plus en plus. Des visions terrifiantes me hantaient jour et nuit, des visages déformés et des scènes d'horreur qui semblaient se fondre dans ma réalité. Je ne savais plus où commençait la fiction et où finissait la vérité. Les murmures de l'ombre se faisaient de plus en plus présents, envahissant mes pensées et mes rêves. Son rire glacial résonnait dans mon esprit, un écho incessant de ma descente inexorable dans l'abîme.